Hola amigos de YouTube, hoy les quería mostrar mi estéreo. Como pueden ver, es una marca Kenworth. Tiene para CD, memoria y auxiliar. Y este es el control del estéreo. Vamos a prender. Vamos a ver el amplificador. Como pueden ver, aquí le tengo dos altavoces de dos conectados. Es el positivo y es el negativo. Solo le tengo dos. Y estos son los cables del buffer. Son los cables del buffer. Como pueden ver, estos son los cables que vienen de la batería. Este es el positivo y este es el negativo. Y como pueden ver, este de aquí, el del medio, es el que le da la orden cuando uno apaga el radio que el amplificador se apague también. Como pueden ver, es de 1000 watts. Una marca muy reconocida, Boss. Como pueden ver, estos son que vienen del radio. Estos cables que ven aquí son los que vienen del radio. Como pueden ver, aquí están los controles. Este es el encendido para prenderlo y para apagarlo. Y ahí están los controles de la energía, de cuánto volumen quiere, si quiere más nítido, mucho más bajo. Amigos de YouTube, este es mi amplificador y mi estéreo. A la próxima les muestro mi buffer. Suscríbanse.